Rabia, Ccix Burbia, ad d-imeslayen ɣef tedwilt n tacerɛit. Dima tzemrem ad tsawlem ɣer uṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tuɣem tanumi, tsawlem-d yal lǧemɛa, lewqat igerrzen. Lxir merra fell-awen, ar tedwilt tacerɛit, si tura arama ttnaṣfa n wass, anda imsebriden-nneɣ zemren ad ɣ-d-sawlen ar tedwilt-agi, ar sin wuṭṭunen n Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen am yal lǧumuɛa di tedwilt-agi icudden ar tmetti neɣ ar ddin. Ad yili yid-neɣ si deffir tmacinin Ɛebdennur Ɛebbas. Asiwel amezwaru, Naṣira, anɛam. Lxir fell-awen. Axi lɛafiya. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, ccix, ɣef zzakat n yidrimen. Argaz-iw, yerna ad k-id-sfehmeɣ ciṭuḥ, argaz-iw ixeddem di ṣṣeḥra. Netta ma d-ibirin la paie-ines, ttbirin-tt-id à la banque. C'est la banque i d-ijebbed. Ṣafi, idrimen ikeččmen ar dinna, nekkni ma neḥwiǧ njebbed-d. Mbeɛd, ṣafi nettarra-yas, zeɛma, une somme akka teqqim, après tinna kan ad neḥseb d zzakat. Idrimen-nneɣ keččmen, tteffɣen ar compte-nni. Mbeɛd, bac ad neḥseb zzakat, nettmuqul les intérêts la banque. Ayen i ɣ-d-xedmen les intérêts la banque, d winna d lmiqdar-nni ad neḥseb daɣina d zzakat. Ṣafi ad nekkes les intérêts-nni weḥd-sen, ad nernu ad nekkes zzakat-nni. Mais ccɣel amek walaɣ nekkini, ṣafi ccehriya-nni ay ikecmen, ccehṛ-nni iɛeddan, ad tt-id-nseddu. Nekkini qqaren-d الأموال التي يدور عليها الحول. Mais tellement idrimen-nni ikeččmen tteffɣen, ur neẓri exactement amek i ilaq ad nexdem zzakat-agi. Naɛam, nefhem-d aseqsi-nnem. Anɛam, Fatiḥa. Allô. Anɛam, am nsel. Anɛam, a Fatiḥa. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Maɛlic, ad s-hedreɣ i ccix? Anɛam, aql-ikem yid-s. Axir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin, aǧmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ lḥaǧa, ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi txeddmem akka, ad kem-iɛuzz Ṛebbi leɛmer-ik, ncallah. Amin, aǧmaɛin, ncallah. Nekk ad d-hedreɣ ɣef ṛṛuḥ-iw, aṭas n leḥwayeǧ i s-ḥefḍeɣ, aṭas n leḥwayeǧ i d-fehmeɣ ɣur-k, akk ad k-icdum Ṛebbi a ccix, yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Ncallah, ajmaɛin. Anɛam, aseqsi-nnem a Nna Fatiḥa. Aseqsi-inu, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad d-hedreḍ ɣef Asma Llah Lḥusna. Ay Asma Llah Lḥusna, lweqt i d-txemmem, tmi d-tizlint, acu bɣa, tmi d-textaṣer kan, i tikkelt parce que tesɛa 99, ur ẓriɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef acu 99 mačči 100. Anɛam. Aya, ccix. Ǧumuɛa mubaraka, ad k-iɛin Ṛebbi, ncallah. Ruḥ di lehna. Yesselmek. Anɛam, Fatiḥa, aseqsi-inem, axi lɛafiya. Lǧemɛa mubaraka. Ncallah, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ a ccix. Anɛam. Ar yiwet taluft, tessawel-d, teqqar-as tnuṭ-iw txemmeḍ-iyi aḥeckul. Nettat argaz-is ur yesɛi ara dderya. Yenna-yas ṭṭbib ur tesɛiḍ ara dderya. Umbeɛd nettat as-teqqar d kemmi i ixedmen aḥeckul, as-teqqar ad iyi-d-teggalleḍ. Ad iyi-d-teggalleḍ belli ur texdimeḍ ara aḥeckul-agi. Umbeɛd weltma bac ad tekkes les problèmes-nni, tenna-k ad s-id-ggalleɣ, anda s-ihwa ad s-d-ggalleɣ, mi umbeɛd nekk yid-s dayen yesra-t. Bɣiɣ ad iyi-d-terreḍ a ccix ɣer leǧwab belli weltma-agi ma teggul-as-id, ma ur tesɛi ara ddnub. Ma ulac acu yellan, xaṭer tesɛa yelli-s, ma nettat tebɣa ad d-ternu, tesɛa ara yiwet kan yelli-s tesɛa. Umbeɛd ma yella ulac fell-as, ma yella teggul-d. Ma ur tesɛi ara ddnub, ma teggul-as. Voilà. Ad tesleḍ tiririt. Ad d-truḥ s axxam ad s-tdeɛɛu. Nfehhem-d aseqsi a Fatiḥa. Anɛam a Rabaḥ, aseqsi-inek. Sslam ɛlikum. Sslam wa rahmatullah, slama. Lǧemɛa mubaraka. Ncallah, amin ajmaɛin. Tura kan, ça fait mal, kan, mugaɛdi, walakin ipi-d tameṭṭut akken si sbiṭar. Yenna-ak, twalaḍ deg lxebl diyar di zman-ik, twalaḍ akka deg lḥun s axxam Ṛebbi, plusieurs fois, lḥun ttuɣalen, nekk lukan ṭṭaf zman nseddxen dagi, ad iruḥ win ubrid, wis sin neɣ wis tlata di sdaq dagi, nesɛa imuḍan dagi. Dagi, meḥsub-nni, ufan meḥsub-nni, ad iḥuǧ win ubrid, akka nni, tella lḥaǧ deg uxxam, lhan lḥaǧ dagi, tfuli deg daɛni, lḥun ad ttuɣalen, tura d ṣṣeḥ, lḥaǧ dinna. Ata smeḥ-aɣ, ɛla kulli ḥal, lǧemɛa mubarak. Ncallah. Tura d awal-inna, akka, sali, akka. Ruḥ di laman. Anɛam Ɛelǧiya. Azul, Ccix Bubiya, lǧemɛa mubaraka. Azul, ncallah, lǧemɛa ad d-yawin lxir, ncallah, i tmurt. Alhamdulillah, ncallah. Ɣef annect-agi bɣiɣ ad k-d-poser une question, yeɛni tceɣɣeb-iyi mliḥ. Maɛlic, anɛam. Ccɣel sehlet-iyi. Voilà. C'est la semaine passée, ccɣel sawlen-aneɣ-d pour ad nexdem un test pour le recrutement des architectes. Umbeɛd mi ruḥeɣ, juste kecmeɣ, j'étais la première, la collègue, on était à deux. Umbeɛd tenna-yi-d, ccɣel la dame-nni ur d-qqareɣ ara, ur d-qqareɣ ara isem-iw. Ah, ula qqaren. Umbeɛd tenna-yi-d, voilà, akken kecmeɣ, truḥ iyi-d-tefka non. Nniɣ-as non. Non. Là, je me retire. Madame, je suis une femme qui travaille depuis 15 ans, c'est ça, c'est qui se ddin-iw kemmini, la dignité-inu, là, je me retire. Ccɣel ur d-nniɣ ara awal-agi. Je me retire, ini-asent ur ad tesɛeddi. Umbeɛd tenna-yi-d non. Umbeɛd teqqim ad thedder à force, si on change le PV de note, est-ce que tu vas le signer ? Nniɣ-as non. Je me retire, ccɣel-agi nɣas. Ruḥ, maɛlina, j'ai fait le test-nni, nniɣ-as a madame, ad tt-neǧǧ i Rebbi subḥanu, peut-être taqcict-agi ad tt-yawin. On va le laisser, peut-être c'est elle qui va répondre. Umbeɛd mi ruḥeɣ, nesɛedda les questions-nni. Les questions, umbeɛd on a donné les PV, j'ai fait photocopie sur le portable, le PV-nni, umbeɛd mi uɣaleɣ azekka-nni pour signer le PV définitif, ufiɣ changer les notes. Changer les notes, ils ont pris taqcict akk ad d-iffɣen aseggas-nni, alors qu'il y a des femmes ffɣent-d en 2003. Ccɣel nnuɣeɣ yid-s, nruḥ ad truḥ ɣer le directeur, nniɣ-as, ini-as i le directeur, truḥ ɣer le directeur, je sais c'est quoi la suite. Et kini d acu, ki ẓriɣ lḥukm n wanect-agi, kini d acu bɣiɣ ad, je sais que je vais continuer, je me lâche pas. Mazal ad kemmleɣ la suite, est-ce que ils ont changé les notes, nekk xas malgré je signe pas et tout, mais l'affaire ẓriɣ ad taweḍ avec un rapport et tout. Mi nekkini, d acu bɣiɣ ad yi-d-iniɣ, Ccix Burbiya, il faut donner tiɣri wanect-agi, f la corruption-agi, malgré que nxeddem les marches et tout, mais à mon avis, il faut déraciner les sous-unités, d acu ad d-tefkeḍ nekkini ṛṛay, nekkini ẓriɣ, mon avis, il faut le donner pour les autres. Je sais qu'est-ce qui se passe, mais je suis, ay d-iniɣ, je suis choquée, ay d-iniɣ, voilà. Tanemmirt, espérons que vous allez parler, donner l'importance à cette question. Inchallah. Allô, Slam Ahmed, anɛam. Axir, ṣbaḥ lxir, labas. Axir lɛafiya, labas, lḥemdullah. Mɣer ma ulac ɣef Ismaɛil, tefka rebɛa les questions. Amezwaru, amezwaru. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Quels sont les privilégiés des musulmans que Rasoul alayhi wa sallam intercédera auprès de notre Créateur le jour du jugement? Amek, amek, s leɛqel kan, ma ulac aɣilif, acu les privilégiés? Quels sont les privilégiés des musulmans que Rasoul alayhi wa sallam intercédera auprès de notre Créateur le jour du jugement? Tzemreḍ ad d-taɣeḍ cwiya kagi s teqbaylit bac ad nefhem exact acu bɣa ad d-tiniḍ? Nniɣ-ak anwa seg-sen, ça veut dire lmuslimin, anwa Rasul, ça veut dire il va intercéder auprès Rebbi, anwa seg-sen, mačči c'est pas pour que les musulmans, ça veut dire certains, ça veut dire tmuqur ɣer anwi, anwa icafeɛ seg-sen, akka. Anwa icafeɛ, mais s lumma, s lumma, yeɛni s lumma tineslemt. S lumma-nneɣ. Donc mačči si ṭṭerf, nniɣ-as certains, berk, ugahum ixuṣ lḥaǧa, neɣ je sais pas, neɣ si ṭṭerf, neɣ je sais pas, tagi d tamezwarut. Anɛam. L'au-delà, est-ce qu'on va rencontrer imawlan-nneɣ d leḥbab-nneɣ i yemmuten? Est-ce que, amek ay yilin, est-ce que ṣṣifa-nsen ad teqqim ṣṣifa-nsen akken, u lqedd-nsen amek ay yili? Leur physique. Mbeɛd, llan wid tayeḍ, quels sont les mérites, les récompenses de salat al-fajr, surtout wid yettruḥun ar lǧameɛ deg yiḍ di ccetwa? Ad k-d-rnuɣ tayeḍ? Quelles sont les récompenses de jeûner les 3 jours blancs, les 11 mois? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi akka ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, aseqsi amezwaru, Naṣira. Aseqsi-ines, yeɛni ibanen ɣef leɛcur, umi neqqar zzakat. Leɛcur tesɛa ccuruṭ. Nettat tenna-d d la paie keččem, yeɛni kul aggur, mbeɛd ad d-jebden, donc, est-ce que tḥesbeḍ neɣ ur tḥesbeḍ ara? Dagi yella ccerṭ. Ccerṭ nekni ma yella yiwen yewweḍ ɣer nniṣab. Umi neqqar nekni, yeɛni tura azal n 40 melyun d asawen. Nniṣab-agi, ɣef acu iɛeddi aseggas? Ma yella iɛedda aseggas ɣef nniṣab, mbeɛd ma yella ayen ad d-ikecmen, ur yeḥwaǧ ara nniṣab. Yeɛni ur nettraǧu ara ad yernu ad iɛeddi fell-as aseggas. Ad nefk, yeɛni, amedya. Yiwen yesɛa 100 melyun, 100 melyun-agi ɛeddan fell-as aseggas. Uqbel, yeɛni, ad d-yaweḍ aseggas anda yettezki, ttɛecca, tekcem-d la paie-ines. Tekcem-d la paie-ines, la paie-agi atan tban belli ad tekcem ar 100 melyun-agi, ad yesɛu, ad d-nini 105 melyun, matalan. 5 melyun-agi ur ɛeddan ara fell-asen aseggas. Lameɛna ad izekki fell-asen, ad iɛeccer ɣef 105 imelyunen. Ay 5 imelyunen-agi ur ḥwaǧen ara ad ɛeddin fell-asen aseggas. Ɣef ayɣer? Axaṭer 100 melyun-nni i yella yesɛa, ɛeddan fell-asen umi neqqar nniṣab. Ukan 100 melyun-agi kecmen-d di lweqt-nni mi d-tekcem la paie-ines, dagi ad d-nini ilaq ad ɛeddin fell-asen aseggas. Lameɛna ma yella yettɛeccir, iwalef, yeɛni yal aseggas yesɛa nniṣab-agi, le seuil n yidrimen-agi, le seuil-agi yettbeddil, ṭabɛan, illa anda taweḍ ar 50, ar 40, 45, 51, wagi umi neqqar nekni nniṣab. Wagi idrimen-agi, ma yella yesɛa-ten yiwen, idipasa-ten, u aṭas iberdan yettzekki, yettɛeccir, yal aseggas, ayen ad d-ikecmen, ad iɛeccer fell-asen, ula ma yella d yiwwas kan. Ma yella 365 jours, neɣ 356, ma xaṭer nḥetteb s leḥsab, yeɛni, n lqamari, lunaire, umi neqqar leḥsab inselmen. Ma yella yiwwas uqbel i d-kecmen, 354 kecmen-d. Unti yella yesɛa nniṣab, yesɛa yeɛni ɛeddan 50 melyun, ɛeddan fell-asen aseggas, ad iɛeccer fell-asen. Ama les intérêts atan iban, ad t-tekkseḍ, wigad-nni ur keččmen ara di leɛcur, xaṭer mačči d idrimen n umdan, mačči d ayla-s, wigad-agi ilaq ad ten-ikkes. Ncallah ad tili tefhem-d lejwab, Naṣira. Ma d Fatiḥa, aseqsi-ines ɣef asma Allah lḥusna. Neṣṣeḥ, illa lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda d-iqqar belli lillahi 99 ism, wa ismuhu l-aɛḍam, yeɛni yerna-t-id wis 100. Tenna-d afiɣ mačči 100, 99 akka i d-usan, Lɣafur, Rraḥim. Tura 99-agi, aṭas i d-yennan hal yezmer amdan ad d-yernu isem akka. Ad d-nini matalan Lqadim, aqdim. Llan kra i k-yennan la. Ur ilaq ad d-nernu ismawen i Ṛebbi sebḥanu, ala widak i d-yusan deg wawal-is, ay di Lqur'an Lkarim, neɣ ismawen anda isemma Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s yis-sen. Ma yella d nekkni, nezmer ad neddem akkagi yiwet n ṣṣifa, un qualifiant, ad nweṣṣef Ṛebbi s yis, ad s-d-nawi isem. Wagi yella deg-s lxilaf ar imusnawen. Axaṭer ma yella akkagi, ad dépassin 99, gal d imeyyaten. Atan fkiɣ-d amedya. Llan imusnawen i d-iqqaren nezmer ad d-nini huwa lqadim neɣ ala. Nnan-d ala, xaṭer Ṛebbi isemma iman-is huwa l-awwal. Netta i d amezwaru. Ulac yeɛni acu i d-yettwaxelqen, ulac acu yellan, ulac asmi yella netta. Netta yella, ulac acu yellan. هو الأول ليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، فهو الباطن فليس دونه شيء. Yeɛni, ismawen-agi usan-d deg wawal n Ṛebbi, usan-d di laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef wannect-agi, 99, ḥesben-ten-id, ufan 99. Ma yella terniḍ-asen isem, wagi qqaren-as, c'est pas un qualifiant, c'est un nom. Un nom propre. C'est-à-dire, d isem i d-ijemɛen irkelli ṣṣifat-agi, wagi mu neqqar Allah. Ɣef wannect-agi, d'ailleurs, ma yella tasuret yella deg-s Allah, la yeɛni ɛaḍima. Aya ɛaḍima, am ma d-tiniḍ الله لا إله إلا هو الحي القيوم, am Ayat Lkursi, tella deg-s, llan ismawen ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu. D wagi, yeɛni, wayen kan tagi d tadwilt i ilaqen, axaṭer sɛan lmaɛani, sɛan le sens-nsen. Wagi d aseqsi n Fatiḥa. Aseqsi wis tlata, daymen Fatiḥa, ncallah ass-agi ad d-ifk Ṛebbi lfutuḥat-ines. Fatiḥa d isem yelhan, yeɛni. Tenna-d, yeɛni, belli f ssiḥr. Ssiḥr-agi, tamezwarut, aṭas yessekcamen iman-nsen di ccirk Ṛebbi sebḥanu. Déjà, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yella yettwali akkagi kra n lumuṛ, amzun d lexyal. Yeɛni ad iwali ḥaǧa netta ulac-it. Wagi semman-as imusnawen siḥr lxayal. Siḥr lxayal, yeɛni amzun yiwen ixdem ḥaǧa i tfekka-ines. Wayen kan llan kra imusnawen d-iqqaren, ur yezmir ara yiwen ad innal Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axaṭer yella si deffir-is Ṛebbi sebḥanu, u yella si deffir-is Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam. Lameɛna yella Ccix Lbuṭi di tektabt-is, yella yeqqar-d di tezmamt-ines, yella yeqqar-d, yella le corps, yeɛni tafekka-ines am netta am wiyaḍ, axaṭer فهو بشر, d amdan. Lameɛna lǧaneb ṛṛuḥi, ṛṛuḥ-ines, wagi n ṣṣeḥ, ulac win i izemren ad yaweḍ ar ɣur-s. Ur yezmir ara ad t-iḍur yiwen. Ma yella d tafekka-ines, yeɛni ma d-tiniḍ ad ijreḥ neɣ kada, wagi yezmer d allen kada. Ɣef wannect-agi d-nnan belli yiwwas rran-as akka kra iwdayen نوع من السحر, akka. Lameɛna netta ur yezmir ad iẓer acu-t. Armi d-iṣub Ǧebril ɛalayhi ssalam, i s-yenna, atan xedmen-ak akkagi kra n lumuṛ akkagi, walakin ssiḥr-agi, ilaq ad nẓer tani, di lweqt ur yesɛi ara, yeɛni, ur yettɛic ara aṭas, ur yettidir ara aṭas. Yiwwas, yumayen, aggur, llan kra i k-yennan kra, ussan mbeɛd ad iruḥ ad yeddispari. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ur nezmir ara ad s-nini i yiwen keččini rran-ak, d kemmini, d kečč, kada. Wagi d'abord ittiham. D tuhma, d lḥaǧa ḥram, i wakken ad tettehmeḍ, yeɛni ad d-tesnulfuḍ, ad d-txelqeḍ ayen ur yellan ara. Waxaṭer ur twalaḍ ara, ur k-d-yenni ara, bac ad d-yeggal amdan belli xedmeɣ ayen ur xdimeɣ ara, wagi ur yeǧuz ara. Wagi d leḥram. Ad s-inin nekkini xedmeɣ-am ssiḥr i wakken ad tili tranquille. Abadan. Axaṭer ssiḥr-agi, lumuṛ-agi, cceɛwada-agi, iḥeckulen-agi, d lkabair, d timeqqranin, ur nezmir ad neggal nexdem-iten, nekk ur ten-nexdim ara. Abadan. Wagi ur yeǧuz ara. Ad s-inin nekkini xtiɣ i ccɣel-agi irkelli, mustaḥil lumuṛ-agi, ur ttamneɣ ara s yes-sen nekkini, ala Ṛebbi sebḥanu d netta i yettenfaɛen, netta i yettḍurrun, nekkini ayen-agi d-tennam d ayen ur yellan ara. Akka kan i ilaq ad yexdem amdan, ur ilaq ara ad d-yeggal ɣef wayen ur yexdim ara. Aseqsi n Rabeḥ. I tura netta yettḥasaf akkagi, iwala yiwen amdan d amuḍin, ixeddem am unqar, la dialyse. Ncallah ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan i yimuḍan. Ncallah ad d-ifk tazmert. Ncallah win ifka tazmert, ncallah ad s-iḥrez Rebbi, ncallah. Tura netta ak-iqqar belli win ad iḥuǧǧen, ay axir ad ibdu ad iṣeddeq neɣ ad iɛawen imuḍan. Nekkini je suis tout à fait d'accord akked-s. Axaṭer aṭas imuḍan i yellan, aṭas imeɣban i yellan, aṭas widak yeɛni d igujilen, tuǧǧal, ad nebdu s widak-agi. Ma yella d lferḍ, ad t-id-ixdem, maɛlic. Yiwwas di leɛmer, mačči yal aseggas. Wagi, yeɛni, yebɣa ad iḥuǧ, ad iwali amkan anda yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda iɛedda Sidna Ibrahim Lxalil, yeɛni ad iẓur di lǧameɛ, yeɛni, lɛaḍim, Bayt Llahi Lḥaram. Wagi, ulac amdan ur yebɣa ara ad iruḥ ar dinna, yiwen ubrid di leɛmer-is, qbel ad immet. Ma yella akka kul aseggas, u netta yeẓra lxir ameqqraḥan d tama n tewwurt-is, neṣṣeḥ, ad d-nini awal i d-qqaren Leqbayel, lxir ad izwir deg wat wexxam. Win yebɣan lxir ad izwir deg wat wexxam, ad iɛawen, u amzun iḥuǧǧ-d, axaṭer d lxir ameqqraḥan, من كان في عون أخيه كان الله في عونه. Win yeɛni, ومن نفس على مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عليه كربة من كرب يوم القيامة. Win yeɛni, ad tiliḍ di lḥaraǧ, bac ad k-iɛawen yiwen, ulac, ad d-tafeḍ yiwen ad k-iɛawen, ula d Rebbi yawm lqiyama, ad tebɣuḍ ad teḥwiǧeḍ lḥasana, neɣ txedmeḍ seyyi'a, ad k-tt-ikkes Rebbi subḥanu, ad d-tafeḍ Rebbi d tama-k. Aseqsi n Ɛelǧiya, wagi atan iban d ugur i yettilin di tmetti, d lehlak. Lehlak-agi atan yella, atan ɣef annect-agi, yeɛni, Izzayriyen merra qqaren ilaq ad iruḥ ugur-agi, umi neqqar rrecwa, neɣ aṭrafiki, neɣ wigad akk lehlakat n tmetti, d ayen yeɛni iḥemmel ara Rebbi sebḥanu. Acḥal n laḥadit anda i Rebbi yessufuɣ ula si ṛṛeḥma-ines, win yeɛni yettbeddilen, ad ikkes lḥeqq i wagi, ad t-yerr i wagi, ad yawi lḥeqq n wiyaḍ, ad yečč idrimen igujilen, ixeddamen, wagi akk d leḥram wagi. Wagi atan illa lḥadit, لعن الله الراشي والمرتشي، لعن الله, yeɛni wigad-agi akk d lehlakat i yettilin di tmetti. Nekkni akka, ilaq ad netbeɛ abrid n Rebbi sebḥanu, abrid n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda iqqar-d ilaq ad tbeɛdem s tiberkanin-agi, ilaq amdan ad itub ar Rebbi sebḥanu, u ilaq yiwen ad yawi ayen i s-d-ifkan leḥlal, ad yeǧǧ ayen yellan d ayla-s, ad yexdem lxir di tmetti, ad yerṣu, amek i qqaren tura, l'arkan, yeɛni tigejda n lxir i d-ittawin, yeɛni lehna i yimdanen, tagmat, ṛṛeḥma deg ulawen, wagi irkulli i ilaqen ad ixdem amdan. Ma yella ayen i yexdem, Ṛebbi sebḥanu atan iban, yawm lqiyama, كل نفس بما كسبت رهينة. Ṛebbi sebḥanu yenna-d yawm lqiyama, tanefsit ad tili tettwacudd s wayen i texdem. Ma yella texdem lxir, ad taf lxir. Ma yella texdem ccer, ad taf ccer. Dagi yawm lqiyama Ṛebbi as-yini, هذه أعمالكم. Dagi d lxedma-nwen, d ayen i txedmem. Yenna-yas, فمن وجد خيرا فليحمد الله. Win yufan lxir, ad iḥmed Ṛebbi sebḥanu, i t-iɛawnen i wakken ad yaweḍ ɣer lxir-nni. ومن وجد غير ذلك, win yufan ayen nniḍen, فلا يلومن إلا نفسه. Ur yettlum ara ala iman-is. Aseqsi n Ḥmed, yenna-d, anwa-ten inselmen qui sont privilégiés? Qui sont privilégiés, yebɣa ad d-yini d widak, yeɛni, ad iseqreb Ṛebbi ar ɣur-s, i wakken ad sɛun amekkan, ad izmiren ad cefɛen deg yemdanen, zemren, yeɛni, ad s-inin Ṛebbi semmeḥ i wa, semmeḥ i wihin. Aṭas n laḥadit i yellan deg wannect-agi. Aṭas, axaṭer lumma tineslemt, aṭas n lumuṛ i d-ifka Ṛebbi sebḥanu. Llan tamezwarut, ccuhada. Ccuhada, am widak, yeɛni, i yemmuten ɣef Lezzayer, mačči d yiwen, mačči d sin, iḍelli kan waqila, c'était Ɛmiruc, waqila deg Si Lḥewwas, le 28 mars, aggur-agi d aggur, ɛla kulli ḥal, widak yeɣlin ɣef tmurt, i yellan umnen belli ilaq ad ssufɣen Fransa i yellan txeddem lbaṭel dagi, fkan tirwiḥin-nsen, wigagi ccuhada. Ccuhada-agi ad ilin uged lanbiya. Axaṭer Rebbi sebḥanu, mi d-ihḍer ɣef lanbiya, inna-k ad ilin uged ccuhada. Ccuhada-agi d widak, yeɛni, umnen s Rebbi sebḥanu, ur qbilen ara lbaṭel, ffɣen i wakken ad t-kksen lbaṭel-agi, s lxuṣuṣ ma d lkafir i yella, d win i k-ikksen, yeɛni, izerfan, mmuten ɣef tmurt, ɣef ddin, mmuten kada, wigagi ccuhada. Llan wiyaḍ nniḍen, d widak, yeɛni, i yellan ṣṣaliḥin. Wigagi d ṣṣaliḥin, tani, ḥefḍen awal n Rebbi sebḥanu, leḥḥun ɣef izerfan n yimdanen, ferrun timsal. Wigad-agi ihḍer-d Rebbi fell-asen, ṣṣaliḥin. Ṣṣaliḥin, u llan da semman-asen lawliya ṣṣaliḥin, akka i sen-semmayen. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak imukan-nsen d imukan, yeɛni igerrzen. Lwali ṣṣaleḥ d win, yeɛni, yettaggaden Rebbi mliḥ, axaṭer ihḍer-d Rebbi fell-asen, lawliya ṣṣaliḥin. Yenna-d d lɛalem i yewwḍen yiwet n lmertaba, yettuggad Rebbi sebḥanu, ma d-ihḍer, ma d-yini, ma yexdem, ma yesɛa tugdin aṭas, aṭas, aṭas. Widak-agi tani sɛan, umi neqqar yawm lqiyama, un privilège. Llan wiyaḍ nniḍen, laḥadit nniḍen, anda widak ttuẓumen. Wigad ttuẓumen, axaṭer ṣṣawm wa ṣṣalat yecfaɛan yawm lqiyama. Win yettuẓumen, yernu ṣṣawm yecfaɛ, ṣafi, lɛebd-agi d lɛebd iqerben ar Rebbi sebḥanu, axaṭer d lɛabed. Llan lɛulama, llan lɛulama, llan, yeɛni, aṭas n laḥadit i yellan deg wannect-agi. Tagi tani d tadwilt. Yefka-d aseqsi nniḍen Ḥmed ɣef, yenna-k yawm lqiyama, est-ce que yiwen ad iwali lwaldin ma yella yekcem ar lǧennet? Tura, amek i s-yenna yiwwas yiwen, yenna-yas, lmuhim ad nekcem ar lǧennet, ula ma yella d lebṣel ad naf dinna ad t-nečč, maɛlic, lmuhim ad nekcem. Ɣef annect-agi, gma-tneɣ Ḥmed, yenna-k, hal tara yiwen amdan ad iwali widak i s-ittilin, lwaldin s lxuṣuṣ, dderya, d ṣṣeḥ, widak-agi, ma yella kecmen akk lǧennet, ad ten-iwali, ṭebɛen. Ɣef annect-agi, di aṭas n ladɛiya, ddeɛwat akkagi n Lqur'an Lkarim, anda iqqar-d Rebbi sebḥanu, dɛum i wakken ad ken-id-isemlil Rebbi yawm lqiyama di lǧennet s dderya-nwen, ad ken-id-isemlil s lwaldin-nwen, i wakken amdan ad yili ad yefreḥ. Lferḥ ameqqran ma yili lwaldin-ines, dderya-ines, ad iwali belli ukud s llan. D'ailleurs, même ladɛiya daymen, dɛun qurrat ɛayn, dderya neɣ lwaldin, ad ilin d widak iqerben. Qurrat lɛayn, aṭas i d-isfehmen belli d widak ay iqerben, ad qerbeḍ ar ɣur-sen di lǧennet. Ncallah, Rebbi ur yettḥerrim ara lmumnin i wakken ad ilin uged tiwaculin-nsen, ama d lwaldin, ama d dderya yid-sen. Yerna-d aseqsi, fkan-aɣ-d rebɛa iseqsiyen. Yerna-d aseqsi nniḍen, yenna-d, ma yella yiwen yuẓam 3 ayyam, umi neqqar ayyam lbiḍ, yeɛni ussan icebḥanen neɣ imellalen i yettilin yal aggur. Wigad-agi d 13, 14, 15. Kul ma yella iɛedda-d aggur lhijri. Yeɛni ad d-nini tura aql-aɣ di Rjeb, Rjeb ɛeddan ussan-ines 13, 14, 15. Ad d-yas Ceɛban, 13, 14, 15. Remḍan atan iban irkulli, ilaq ad t-yuẓam amdan. Mbeɛd ad d-yas Cewwal, akka, du Lqiɛda, du Lḥiǧǧa. Llan tlata wussan umu isemma Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ayyam lbiḍ. Yiwwas yiwen yenna-yas, bɣiɣ ad uẓameɣ zzyada. Acu ay uẓameɣ, ya Rasul Allah? Ini-as, ṣum ثلاث أيام من كل شهر. Tuẓum tlata wussan yal aggur. Acu-ten? 13, 14, 15. Ɣef ayɣer 13, 14, 15? Aṭas i d-yeqqaren belli dinna ad yili aggur yuɣal d tiziri, yeɛni ad yili yekmel, ad yili yekmel. 13, 14, 15, ad ikmel waggur. Ɣef ayɣer tura mliḥ, mliḥ, lɛibadat-agi n Rebbi sebḥanu i yeẓran mliḥ, mliḥ sser n lumuṛ-agi, aṭas i d-yeqqaren akkagi scientifiquement, ɛla kulli ḥal, ttḥewwisen daymen imusnawen ad fehmen lesrar n Rebbi sebḥanu. Llan kra i d-yeqqaren ma yili aggur, yeɛni, ikmel, tella l'attraction-ines ɣef yakk lḥaǧa i yellan sufella n lqaɛa, plus. Donc, ma yili yuẓam yiwen, ad iṣubb cwiya idammen, yeɛni yettalin s aqerru, même ma yella yerfa neɣ ma yella kada yuẓam, daymen ur yettizmir ara ad yaweḍ alamma yesɛa rubbama une hémorragie cérébrale neɣ kada. Akka, llan kra yettḥewwisen ad fehmen ɣef ayɣer 13, 14, 15. Lmuhim, wigad-agi, win idawmen fell-asen, Ṛebbi sebḥanu ad icfeɛ deg-sen. U yella lḥadit d-iqqaren: من صام يوما واحدا لوجه الله باعد الله بينه وبين النار 50 خريفا. Qqaren-d win yuẓamen yiwwas, mačči 3 ayyam, yiwwas i wudem n Ṛebbi sebḥanu, ixdem, yeɛni, yuẓa ar Ṛebbi sebḥanu, xaṭer swaswa nerẓa aṭas ar Ṛebbi. S nnawafil, s nnawafil, s nnafila. Xaṭer lferḍ medden akk xeddmen-t, d lwajeb. Lameɛna nettaẓ ar ɣur-s ɛla kulli ḥal s lfara'iḍ, yenna-yak: وما زال العبد يقترب إلى الله بما فرضته, s wacu t-id-ferḍeɣ, u mazal alamma yuɣal ixeddem nnawafil, alamma yuɣal ad ilḥu s tmuɣli n Ṛebbi sebḥanu, ad ixdem s ifassen n Ṛebbi, yeɛni amzun Ṛebbi daymen ad ittili yid-s. Yeɛni lajer ameqqran win yuẓamen yiwwas, وما بالك ma yuẓam 3 ayyam, ad s-d-iheggi Ṛebbi sebḥanu qasr, yeɛni lqusur, di lqeṣarat di lǧennet, in ca Allah. Ay Ṛebbi deg ubrid-is. Yerna-d aseqsi ɛla kulli ḥal ɣef taẓallit n lefjer. Taẓallit n lefjer, n ṣṣeḥ, yeɛni d taẓallit yakk iweɛren, axaṭer d tinna i yettilin, amdan ad yili yeṭṭes, i wakken ad d-ikker, ad iruḥ ad iẓẓal, neɣ lǧameɛ, neɣ deg uxxam, ad d-ikker ad iẓẓal. Taẓallit-agi i yefka Ṛebbi sebḥanu azal ameqqran, aṭas n les mérites i tesɛa, le premier mérite i tesɛa, yeɛni lfeḍl i tesɛa, azal i tesɛa taẓallit-agi n lefjer, yella lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren: من صلى, yeɛni البردين, yeɛni البردين-agi هي الفجر والعصر. Ar aṭas n lɛulama, lfejr d lefjer, ugget taẓallit n lɛaṣer. Lɛaṣer, nek win i yettiẓullen di lǧameɛ, iruḥ, yekker-d, yettruḥu, yettdawam fell-asen, ini-k كان في ذمة الله. Ad yili di, ad t-iḥrez Ṛebbi sebḥanu, ulac acu ad t-yaɣen. Wagi d mérite akk ameqqran. Anda nniḍen, ihḍer-d Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ila yeqqar-d belli yawm lqiyama ad icehhed ayen i yeɣra amdan n Lqur'an di tẓallit-agi n lefjer. Taẓallit-agi, berra amdan, neẓra belli ad yili liman-ines, ad yili liman-ines, ad tafeḍ ad iddawem fell-as. Mara ad iṣub liman-ines, ad tafeḍ ad tt-iḍeyyeɛ. Yeɛni, armi d-nnan kra imusnawen, c'est le thermomètre. Yeɛni, s tinna tzemreḍ ad twaliḍ iman-ik. U kul amdan ad iwali iman-is. Ur twali ara imdanen wiyaḍ, walakin ad iwali iman-is. Ihi akka, mazal yid-wen aytmaten, tisetmatin, ad nettaṭṭaf iseqsiyen-nwen ar sin n wuṭṭunen, amezwaru, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Fariza, anɛam, aseqsi-inem. Axir fell-awen. Axir lɛafya, axir. Axir a ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen akk txeddmem. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Anɛam. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ i leɛnaya-k a ccix. Ssawleɣ-n déjà iman bac i d-fken numéro-inu, ur yi-t-id-fkin ara. Après, sagi ɛawdeɣ ma ṭṭfeɣ-t. Anɛam. I leɛnaya-k ma bɣiɣ numéro-inek, bɣiɣ ad k-in-hedreɣ après, mačči zeɛma ssid ṛṛadyu. Ah, ulac uɣilif. Mbeɛd tadwilt. Aseqsi-inu, anɛam. Sɛiɣ argaz, ṣebreɣ, ṣebreɣ nnig lḥeqq-iw. Tekkes-iyi imawlan-iw, tekkes-iyi yessetma, aṭas i ṣebreɣ, ur ẓriɣ ata amek ara xedmeɣ. Tura, à un certain moment, ɛyiɣ dayen. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, amek akk le comportement-ines d warraw-is, d la famille, kullec, ulac akk acu ara tsupportiɣ. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, akk amek ara xedmeɣ, axxam-iw bɣiɣ ad t-rwiɣ, arraw-iw ɣaḍen-iyi. Ur ẓriɣ ara. Ad yi-tefkeḍ ṛṛay-ik. Nefhem-d aseqsi-inem. Farida, anɛam, aseqsi-inem. Alo, lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Yeɛni, bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef temɣart-iw, sɛiɣ tamɣart meqqret mliḥ, sɛiɣ 95 sna di leɛmer-is. Allah ibarek. Tehlek, tesɛa l'Alzheimer. Alamma terreṭṭaṣ, alamma terkbeḍ, alamma tcecceḍ, alamma kullec ilaq, akked yelli-s i ten-txeddem. Tesɛa yiwet lɛadda, treggem aṭas, mačči d izli, treggem. Umbeɛd ttɛawceɣ fell-as, akken ad ttɛawceɣ, teqqar-iyi-d dayen. Ẓrara, akka. Teqqar-as, ilaq ara normalement ad tergem, nni nettat ur teksan ara, ur tezmir ara ad teṭṭef iman-is. Naɛam. Ad ttɛawceɣ fell-as, tessawal s lexbar, mi après dayen. Bɣiɣ ad yi-d-terreḍ. Naɛam, nefhem-d aseqsi-inem. Anɛam, aseqsi n Muḥ, anɛam. Anɛam. Axi lɛafiya, ad k-nsel, a xuya Muḥ. Anɛam. Ɣef lḥadit-nni k-yenna akken 99 ad kecmen ar tmes, ḥaca, ḥaca yiwen umur i ikeččmen ara. Amek 99? Acu, wacu 99? Nek 99 ad kecmen ar tmes, yiwen xaṭi. Acu-t wagi, acu-t? Illa ibaɛd i kecmen ar tmes, ini 99% rentreront en enfer. Ur fhimeɣ ara ayen tagi, ça veut dire, la nɛeddi akk ar tmes i ssuma-agi. Aseqsi wis sin. Ma tuẓameḍ, ad teqqareḍ ad tuẓameḍ, dduɛa mustajab. Est-ce que ma tettḍar qanun ttmer neɣ uqbel? U daɣen tenna-k mustajab lmusafer. Lmusafer mi iruḥ di transport, di taxi, neɣ di ṭumubil, ixdem dduɛa, neɣ ma yaweḍ neɣ uqbel. Hada ma kan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, ruḥ di laman. Anɛam, aseqsi n Naɛima, anɛam. Xir fell-am. Axi lɛafiya, xir. Xir, ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ akka ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit, anɛam. Xir, ttẓallaɣ ḍḍuḥa. Rnuɣ rawatib tiswiɛin, ttẓallaɣ lefjer. Bɣiɣ ad k-iniɣ ad dduklent akka. I melmi tettẓallaḍ ḍḍuḥa, i melmi? Ttẓallaɣ ḍḍuḥa. Aha. Ɛni, des fois akka ttẓallaɣ rawatib. Aha. Deg wass ttẓallaɣ lefjer. Nḥuẓeɣ est-ce que ilaq ad dduklent akken. Acu i yedduklen akken? Ma ttẓallaɣ ḍḍuḥa, ad rnuɣ rawatib ɣef ṭṭhur. Voilà, akken i ttẓallaɣ. Yerna ad aseqsi nniḍen. Aseqsi wayeḍ, anɛam. Aseqsi wayeḍ, yemma tesɛa akka lǧar-is. Anɛam, acu tesɛa? Yemma tesɛa lǧar-is. Lǧar. Ur teɛdil ara yemma. Ur teɛdil ara akk yid-s. Ula d asmi yesɛa lǧanaza, tefreḥ ad tekcem, tekcem. Sima iɣreq-itt-id bab uxxam. Yemma seg wass n wass-a meskint ur telli ara akk lxir. Yerra-tt-id akken, iḥcem-itt-id akk gar medden, ini-as ccix wagi, msima d lwaǧeb akka fell-as, ad tt-id-yerra-tt-id akken, iḥcem-itt-id mliḥ. Fehmeɣ-d aseqsi. Bab uxxam-nni, voilà, yemma seg wass-nni meskint ur telli bxir. Akked ɛna aseqsi nniḍen a ccix, sɛiɣ tamɣart-iw, tesqeḍɛ-iyi kullec. Ma d ccahda, ilaq ad cehdeɣ, ma d asarif d iman. Amek, acu ugur? Tamɣart-iw, tawa-yas mliḥ, mliḥ. Tagi-yi même pas sleɣ ama i ccix. Alo. Am nsel, am nsel. Isell. Am nsel, am nsel. Qqareɣ tamɣart-iw tettagi ama ad tebɛeɣ akka abrid, ama Leqran, ama tecreh ad d-bedreɣ akka ula d ccada, ula d akken xedmeɣ ma nečč. Nefhem-d aseqsi. Anɛam Samiya, am nsel aseqsi-nnem? Xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Lɛafiya, nekk d yiwet i d-isawlen. Anɛam? I iɛeddan, siwleɣ-d argaz-iw. Ccɣel yesɛa iṣurdiyen di la banque. Après, yettawi-ten-id, yettawi-ten s axxam, yettɛerrif-iten. Kina qqareɣ-as belli wagi d leḥram, ilaq qqareɣ ad tekcem s axxam, ilaq ad teqqar meqqar kan txedmeḍ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ɛni idrimen n riba akka? Ih, les intérêts. Les intérêts. Les intérêts, safi lḥaǧa nekni, ma yaweḍ useggas, kemmin tili les intérêts. Anɛam. Netta yettawi-ten-id ar uxxam, yettɛerrif-iten-id. Yettɛerrif-iten-id, yeɛni mačči ḥaǧa n wullas, yeɛni yettɛerrif-iten-id deg wayen ur nemɛin ara. Après, ma teqqar, yeqqar-iyi-d d lekdeb. Yeqqar-d idrimen-inu, ad ten-ččeɣ, normal, ḥlal. Idrimen-inu. Yeqqar-as, nekkini d tameṭṭut i yettẓallan, d tameṭṭut, isleɣ-ak, toujours isleɣ-ak ama keččini, ama Rebbi Ɛebd Ssalam. Ncallah ssiwḍeɣ sslam. Tura, tẓalla lefjer, tẓalla kulci, yeɛni, ak-d-iniɣ, mačči d tameṭṭut i yelḥan gar. Maɛlic, aseqsi. Alḥemdulillah, ya Rebbi. Maɛlic, aseqsi-nnem, aseqsi. Ṛwiɣ aql-aɣ yid-s, a ccix. Anɛam, aseqsi-nnem, amek, yeɛni, lmuɛamala yid-s akka? Akid-s, mačči yesɛa lḥif, ak-d-iniɣ. Yesɛa lḥif. Akken aniɣer tuɣ ur rbiḥeɣ ara. Nefhem. Nebra kul ass, ma t-id-yaweḍ lḥal-ines, netta cuf, cuf. Umbeɛd iberru kan, iberru, yettḥerrim. Après, yeskerh-iyi lḥayat-inu. Nefhem-d ugur-agi-inem, tura tselleḍ tiririt, ncallah. Ad nuɣal ar tiririt iseqsiyen. Amezwaru, Fariza. Aseqsi-ines d aseqsi, yeɛni, aṭas iseqsiyen i d-yusan ɣef tmetti, yeɛni ɣef twacult, ɣef, yeɛni, ayen icudden gar argaz d tmeṭṭut. C'est tout à fait logique, axaṭer daymen argaz atan deg uxxam, tameṭṭut atan deg uxxam, ttilin uguren akkagi. Tenna-d, yeɛni, argaz-iw, yeɛni, iḍlem-iyi, ikkes-iyi lwaldin, ikkes-iyi la famille-inu, tawacult-iw, wagi, yeɛni, ur yesɛi ara lḥeqq. Mačči d azref-is, yeɛni, wakken yiwen ad yekkes lwaldin, amek yiwen ad ten-iḍuɛ, iḍuɛ argaz-is, yerra-ten Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, yefka-yasen azal ameqqran, وبالوالدين إحسانا. Yeɛni, ilaq ad isel belli, au contraire, ilaq d netta ad as-yini, ruḥ ad d-twaliḍ yemma-m, neɣ ad d-twaliḍ baba-m, ad t-id-tzureḍ, tagi ṣilat ṛṛaḥim, ur yeǧuz ara yiwen ad yekkes, amek i qqaren, ṛṛaḥim, ayen i icudden ar ɣur-s, ayen i d-yefka Ṛebbi, idammen, iẓuran. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yiwen ad s-yedɛu, ad s-yini belli d ayen yelhan, ad yesɛu lḥasana tameqqrant, ula d argaz ma yella yeǧǧa tameṭṭut-is, ruḥ zur-d lwaldin-ines, yesɛa lḥasana. Ɣef ayɣer? Axaṭer الدال على الخير كفاعله. Yeɛni, win ay iwerrin lxir i wayeḍ, d lxir ula d netta ay yawi. Akka, ncallah, ad t-id-yehdu Ṛebbi, ncallah. Farida, d aseqsi ɣef temɣart-is. Tamɣart-is tenna-d belli iruḥ leɛqel-is, tesɛa Alzheimer-agi, wagi anda amdan iruḥ leɛqel. Wa lḥadit iban deg wannect-agi, رفع القلم عن ثلاث، wa yeɛni المجنون حتى يعقل. Amdan, yeɛni, iruḥen leɛqel-is, ma yella yenna-d awal ixṣer, neɣ yella deg-s d rregmat, neɣ d aberru, neɣ kada, wagi Ṛebbi sebḥanu ur t-yettḥasab ara. Ɣef wannect-agi ula d nekkni ad neṣber. Ilaq, yeɛni, ad teṣber ɣef temɣart-agi, u tesɛa lḥasana ma teṣber fell-as, xaṭer iruḥ leɛqel-is. Ilaq ad tili yid-s, ayen i d-tenna, amzun ur t-id-tennat ara. Ɣef ayɣer? Axaṭer ur telli ara di leɛqel-is. Tesɛa lehlak, lehlak-agi n wallaɣ, ma iruḥ amdan, iruḥ wallaɣ-is, ayen ad d-yini, ur t-yettḥasab ara Ṛebbi sebḥanu fell-as. Aseqsi i d-yusan ɣef wis tlata, yeɛni ɣef lḥadit belli 99 ad kecmen ar times, 99 بالمئة, 1%. Wagi iban akka kan, iban-d lḥadit, yeɛni yettriḥi belli ulac deg lḥadit-agi. D asriḥ, ad tesriḥeḍ 99% de quoi? De wacu? Ma abadan. Laḥadit i d-yettasen ar ɣur-nneɣ i iṣeḥḥan, anda Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d amdan, ma yella yumen, yesɛa liman, yesɛa la foi, yumen s Ṛebbi, yumen s laxert, yumen s lanbiya, yumen s tektabin, wagi d lmumen, ad ikcem ar lǧennet, ula ma yella yexdem tixeṣṣarin, ula ma yexdem tiberkanin, axaṭer d liman i d ṣṣeḥ yawm lqiyama, d liman. Mbeɛd Ṛebbi ad t-iḥaseb ɣef wacu yexdem, wagi imdanen akk ad ten-iḥaseb. Ulac win ur yettḥasab ara. Mbeɛd Ṛebbi subḥanahu s ṛṛeḥma-ines, illa win ad yeɛfu, illa win ad as-yini kcem keččini bla leḥsab, wayeḍ, mbeɛd ad yuɣal d lḥisab, umi neqqar nekni, ad iḥaseb Ṛebbi subḥanahu amek i yebɣa netta, axaṭer lḥisab ad yili bi ṛeḥmatillahi walaysa bi ɛedlih, s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu yesɛan. Ɣef annect-agi, yeɛni, 99-agi, 1%, wagi yettriḥ lḥadit-agi, yiwen ad yuɣal ar ɣur-s. Ama dduɛa ay yexdem amdan ma yuẓam, i melmi? Ma yella akken yuẓam, mustajab. Axaṭer aql-ik di lɛibada. Tuẓameḍ, mazal ur terẓiḍ ara, aql-ik di lɛibada. Fa dduɛa ṣṣaim, akka i d-yusa di lḥadit, dduɛa ṣṣaim mustajab. Ama ma iruḥ ad ifṭer, dinna ddeɛwa nniḍen. Yenna-k ddeɛwatun ɛinda fiṭrih, tinna ddeɛwatun mustajaba. Tinna d ddeɛwa nniḍen. Ma truḥeḍ ad terẓeḍ akkenni, ass-nni i tuẓameḍ, ma terẓeḍ kan akkenni, tinna d ddeɛwa nniḍen. Ama dduɛa, f acu d-yusa lḥadit, winna yuẓamen, Ṛebbi ad s-d-istajeb dduɛa, wagi yukli yal ass, ṣṣbeḥ, tameddit, uqbel akk dduɛa-ines mustajab. Amsebrid, yella lḥadit belli dduɛa lmusafir mustajab. Ɣef ayɣer? Axaṭer amsebrid zik yeɛteb ad yelḥu aṭas. Ilaq ad iẓer amdan zik acḥal n les kilomètres d-nnan imdanen, 80 kilomètres d asawen. 80 d asawen bac ad yili d lmusafir. D yiwen, yeɛni, yeɛyan, iruḥ ad d-yawi lmakla i uxxam, iruḥ i wakken ad d-iẓur, iruḥ i wakken ad iwali yiwen d ameɣbun, iruḥ i wakken ad d-iḥuǧ, iruḥ zik, yeɛni, ar imusnawen, ilaq ad yili safar-agi, safar ḥalal. Ur ilaq ara ad yili, yeɛni, amsebrid-agi iruḥ i wakken ad yexdem ayen n dir. Ma yella d ayen yelhan, fahuwa musafir, wa ddeɛwa-ines mustajaba. Amsebrid ma yebdu kan démarrer akkenni, abrid yeffeɣ si temdint-ines, yusemma musafir. Ass-nni ad s-nsemmi amsebrid. Mi yeffeɣ si temdint anda yezdeɣ, ad s-nsemmi d amsebrid. Ɣef wacagi la dduɛa, ma yeffeɣ kan, ad d-yini: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا أسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في المال والأهل. Yeɛni ad yedɛu Ṛebbi subḥanahu, aql-aneɣ d imsefriden, ḥafeḍ fell-aneɣ, awi-aneɣ ɣer lxir, ur ɣ-ttaǧǧa ara, ḥrez tawacult i neǧǧa deg uxxam, ḥrez idrimen-nneɣ, yeɛni d dduɛa, ma ca Allah, yeɛni ala lxir i yellan daxel-is. Ɣef wacagi ddin-agi, asmi ad t-nefhem, ad tafeḍ ala lxir i yettilin daxel-is. Wagi dduɛa lmusafir, n umsefrid. Dduɛa, aseqsi n Naɛima. Tusa-d ɣef ṣṣalat ḍḍuḥa. Ṣṣalat ḍḍuḥa d nnafila. Nettat déjà d nnafila. I melmi i tt-yettẓalla amdan, ma d-yecreq yiṭij, ad ternuḍ waḥed akka nneṣ n ssaɛa, une demi-heure, ad d-iban yiṭij yuli, ad tẓalleḍ umi neqqar ṣṣalat ḍḍuḥa. Ṣṣalat ḍḍuḥa, tzemreḍ snat n rrekɛat, tzemreḍ rebɛa, setta, alamma tmanya. Akken i ɣef tikkelt. Ad ten-tẓall, mbeɛd ad tcehhed, ad tsellem. Tagi d nnafila, telha mliḥ, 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 ṣṣalat ḍḍuḥa, win ay iḥafḍen fell-as lxuṣuṣ, axaṭer d aḥafeḍ daymen, win ay tt-iḥerzen akka arma yemmut, win i d ṣṣeḥ. Axaṭer amdan yelha ad ixeddem yiwet n lḥaǧa, ad idawem fell-as alamma yemmut, wala ad ixeddem aṭas, ad ittaǧǧa ta, ad yuɣal ar ta, si ar ta, ar da, abadan. Wagi i yelhan, yeɛni, mliḥ, mliḥ. Ama mbeɛd ad ternu rawatib, maɛlic. Madam yecreq-d yiṭij, rawatib meftuḥa. Ṛebbi yetteftaḥ tawwurt ma d-yecreq yiṭij. Tzemreḍ ad tẓalleḍ ayen tebɣiḍ n nnawafil. Bla, yeɛni, ur yesɛi ara ḥudud. Ayen yebɣa amdan. Tehḍer-d ɣef yemma-s. Tenna-d tesɛa tajaret-is, tajaret-is-agi, yeɛni, ur thedder ara yid-s, yella acu yellan gar-asen, mbeɛd tura tebɣa ad truḥ ar ɣur-s, i wakken balak ad d-tuɣal lɛalaqa gar-asent, truḥ, mi tella lǧanaza, truḥ texdem lwajeb ɛla kulli ḥal, xaṭer wagi d lqerḥ. Lqerḥ, maɛlic, ma yella yiwen, yeɛni, yeɛfes ɣef wul-is, iruḥ. Mara, mara yettiwɛir, lameɛna texdem lxir, lxir-agi, ncallah, d nettat ad d-ifetḥen tawwurt. Madam terẓa f wul-is, texdem ayen yebɣa Rebbi sebḥanu, mačči ayen tebɣa nettat, tebɣa lxir i yebɣa Rebbi sebḥanu, tẓur-d lǧara-agi di lǧanaza, terra-tt-id, maɛlic, maɛlic, terra-tt-id, ur tettarra ara, yeɛni, tettḥezzan ara f annect-agi, ncallah ad tkemmel ad texdem lxir alamma yuɣal-d, tuɣal-d, ad tedɛu. Axaṭer lqulub n imdanen, ulawen n imdanen, gar أصبعين الرحمن يقلبها كيف يشاء. Ṛebbi yettqellaben ulawen n imdanen. Ma d tamɣart-is, yeɛni, tehḍer-d fell-as, tenna-d teḍlem-iyi, yeɛni ur ttaǧǧa-tt ara wakken texdem, yeɛni ayen i twala yelhan, ama di ddin, ama f laxert-is, kada. U nekni ur ilaq ara nettwali lǧiha-nni, wali kan ayen ad txedmeḍ n lxir, kemmel xdem s ssufra, mačči alamma ẓran imdanen, xaṭer ddin yezmer ad t-yexdem yiwen iman-is, ala Ṛebbi sebḥanu ay yeẓran, bla ma iwara-d iman-is, bla ma yenna-d, bla, akka, u tkemmel ayen ixeddem n lxir, tkemmel-it, ur ttwali ara temɣart-is. Tehḍer-d, aseqsi wis xemsa, aseqsi aneggaru, tagi dayman nehḍer-d fell-as, yeɛni ɣef argaz ma yili, yeɛni ur ibedd ara ɣef uxxam-is, balak yeḍlem axxam-is. Tura tameṭṭut acu ad texdem? Ala nnaṣiḥa tesɛa deg ufus-is, ur tesɛi ara akter n uwelleh. D awelleh, u ddin-nneɣ ddin nnaṣiḥa. Ddin s lekmal-is, isemma-yas Ṛebbi sebḥanu, الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Yeɛni amdan dayman ad ittwellih ar lxir. Axaṭer lumma-agi, Ṛebbi isemma-yas: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Yeɛni lumma-nneɣ nekni d lumma dayman, yeɛni ay ttwellihen imdanen ar lxir. U argaz, yeɛni d argaz am wagi, yelha mliḥ ma yella tenniḍ-as, ma les intérêts-agi tenniḍ-as, mbeɛd kullec ɣef yiri-s, yebɣa ad ten-yessexdem, ad netta yawin ddnub, ma yella yumen belli mačči d ayla-s, ad ten-yefk i lmeṣlaḥa lɛamma. Umi d-nenna nekni les intérêts généraux, yeɛni lḥaǧa ad d-yuɣal ɣef taddart, neɣ ad d-yuɣal ar lǧiran, neɣ d abrid, neɣ d lbir, neɣ akka, wa ad d-tuɣal ukli lmanfaɛa ɣef imdanen, ay axir akken, ma yella. Nettat ad tɛamel-it muɛamala ḥasana, ad s-tedɛu, axaṭer dduɛa, s lxuṣuṣ ama s lǧumuɛa, ama s-agi, i wakken Ṛebbi ad t-id-yehdu, ddeɛwa daymen telha, dduɛa, yeɛni bilxir. Ncallah, uqbel ad nekfu akka tadwilt, acḥal i d-iqqimen? Ncallah, yeɛni, nedɛu i lumma, teḥwaǧ ddeɛwat, s lxuṣuṣ deg wass n lǧumuɛa. Ncallah, ad d-nini nekni, ncallah, aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah, aɣ-yawi Ṛebbi di inigan n lxir. Ncallah, Ṛebbi ad d-yefk lxir i tmurt, lehna deg yexxamen. Ncallah, ad d-yefk Ṛebbi tagmat. Ncallah, Ṛebbi aɣ-yawi tamurt ad tt-yawi Ṛebbi ar laman. Ncallah, ad d-yefk Ṛebbi iḥkimen, yeɛni iḥekmen s lɛadl. Widak, yeɛni, ay ṭewren tamurt-nneɣ. Ncallah, tamurt-nneɣ daymen ad tili di laman, ad tili di lxir. Ǧǧiɣ-awen lehna, ssir d liser, ar lǧemɛa ad d-ilḥu, ncallah.